Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Попова Фаина Ивановна диэн. Мин бу Чурапчы улууһугар олоробун, үлэлии, хамсыы сылдьабын. Мин эргиэҥҥэ кэлбитим 1980 сылтан Новосибирскайдааҕы эргиэн уонна кооперация институтун бүтэриэхпиттэн товаровед идэтин ылан бараммын билиҥҥээҥҥэ дылы эргиэҥҥэ үлэлии сылдьабын. 2020 сыллаахтан мин дириҥ хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ директорынан ананан үлэбин хаҕалаабытым уонна бу билигин үлэлии сылдьабын. Ол иннинэ бу тэрилтэҕэ 14 сыл эргиэҥҥэ холбуйааччынан үлэлээбитим. Билигин биһиги тэрилтэбитигэр үс направлениенан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Ол курдук эргиэҥҥэ, эргиэҥҥэ биһиги сэттэ маҕаһыыннаахпыт. Биэс Чурапчыбыт улууһун биэс нэһилиэгэр маҕаһыыннарбыт бааллар. Ону таһынан бэйэбит оҥорон таһаарар продукциянан, производствонан дьарыктанабыт, кондитерскай сыахтаахпыт уонна общественнай аһылык өттүгэр биир Байым диэн кафены үлэлэтэ олоробут. Тэрилтэбитигэр билигин барыта 151 киһи үлэлии сылдьар. Онтон 11 эдэр ыччат үлэһиттээхпит уонна 12 семья биһиги элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн үлэлиир биһиги тэрилтэбитигэр. Улахан туохпут диэн биһиги бэйэ оҥорон таһаарар продукциябытынан кондитерскай сыахпыт салаата буолар. Сыл устата 5 тонна аһа астыыбыт. Отуттан таха төрдөнчө көрүҥ ас астаан олоробут. Итиннэ уон үлэһит үлэлии сылдьар. Күннээҕинэн сибиэһэй, бэйэ оҥорон таһаарбыт продукциябыт нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык, үчүгэйдик атыыга бара турар билигин уонна ити өттүгэр биһиги эбии инникитин үлэлэһэр былааннаахпыт. 2022 сыллаахха биһиги улууспут баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев көмөтүнэн Чурапчы улууһугар баар фонд развития предпринимательства ити фонда нөҥүө биһиги тэрилтэ 900 тыһыынчаны ыламмыт. Биһиги оһох, миксер, оборудование саҥардааһын өттүгэр үлэлэстибит. Дорооболорун. Мин аатым Заловский Денис диэммин. Бу Чурапчы нэһилиэгэр олоробун. Онно бу кыратык бэйэм дьарыгым туһунан, бэйэм туспунан кыратык кэпсиэм. Бэйэм идэбинэн физкультура учууталабын, уонна тренербин. Бу үөрэхпин бүтэрээт, манна Чурапчыга хааламмын, манна физкультура учууталынан үлэлээн хаҕалаабытым. 2007 алтан. Онтон 2014 сылтан аны тренерскэй деятельностька сыстыбытым. Күлбэккиттэн бэйэм дьарыкпынан дьарыктанан диэммин бу тугуна самозанятай буолбутум. Уонна бу бэйэм хоббим. Бу хобби превращает в заработок диэҥҥэ бу мин туохпун этиибин этиэххэ быһалаах. Уопсай бу үлэбин мин 2016 бу уһайты дьаһалтан хаҕалаабытым оҥоро. Бу бастаан хаҕалыырбар туох этэ? Хаҥа дьылга хаҕалаабытым. Онно биир табаарыстаахпын, ол табаарыспар бэлэх оҥороорубун, сүгэ оҥороорубун социальнай ситимҥэ көрбүтүм, бастакыбын. Оннон да көрөн бараммын хайаатаабыт, оҥорон хаҕалаабыт. Бастакы үһүгэлэрбин үстүү-түөртүү күн оҥорор этим. Онтон оннук оҥорон саҕалаан бараммын оҥорон баран таһардым. Табаарыспар биэрдим, ол кэнниттэн дьэ аҕаланна. Бастакы хакаастар онтон киирэн барбыттара. Дьон истиһэллэр, бэйэбит кырдыга. Кыһынын дьарыктанабын. Ноябрьтан Онтон сайыҥҥы кэмҥэ бэйэм атын дьарыктаахпын, эмиэ сварка, холодный ковка, ворота, калитка, скамейкалар, хачыаллар иҥ оҥоробун. Тренди дьаммын хатаан дьоммун ити охтун диэммин бу маннан дьарыкпынан бардахпына мин быдан элбэх хаччыны оҥоруох курдук буолан таххыбыта тиһэҕэр уже тугум улааппыта аудиториям улааппыта диэбиккэ хакаастар киирэр буолбуттара успейдээбэт адьахай буолбута икки колай кэрдэһэртааммыт выездка бараарыбын бу неделя выездка барабын үс неделя оҥорохпун үс сүгэ оҥорохпун наада диэн курдук балаһыанньа улааппыта ол иһин толкуйдаан толкуйдаан баран кэргэммин кытта сүбэлэһэн бараммыт бу маннык туохха хайааппыт онно бу маннык туохха көһөрбөргө кэргэним эмиэ үрдээх көмө буолбута эмиэ кэргэним урбаанньыт онно бэйэн дьыалаан дьарыктаан өйөө хайаа диэн өйүм хайыам өйдөһөп онно үлэлиэхпит диэн үлэлээн кэллибит диэн хайаабыта быһаарбыта онно бу маннык маннык гыннахпына маннык барар диэммин быһаарынныбытым. О, дороба. Да, бу бу кала кэбиттер үһүлэ. Бэйтин усталлар үһүлэ. Урбан передача кэлбитэ наһаа үчүгэй. Биһиги дьэ үлэбитин хамнаспытын, дьоммутун сэргэбитин көрдөрөрбүт наһаа үчүгэй буолуо. Дэ. Мин дүлэбин, эн дүлэҕин көрдөрөхтөрө буолла. Ону бастаан билигин кондитерскай сыаҕы көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт биһиги. Онно биһиги главный специалиспит Саргылана Алексеевна эйигин кэтэһиэр, онно күүтүөҕэ уонна барытын көрдөрөн, кэпсээн биэриэҕэ. Ээ, сөп. Оччоҕуна мин оттон ти атастаһаллар батта. Ча миэхэ эн бараанда. Ох, мин буоллаҕына мунньахха барардаахпын. Ол иһин Саргылана эйигин кытта барсыаҕа. Ээ, Саргылана замын диэ. Замым. Ээ, сөп. Здорово! Здравларым. Саргылана сен барды? Аха, барбын, здорово, Денис. Здорово. Аха, чэ киирас. Аха, бии бу цехпытыгар идин кэтэһэн олоробут. Цехпытыгар үлэ көстүөр гыя турар. Сәбәт. Денис сәбиссен биһиэхэ. Мин Федосеева Саргылана диэммин, кондитерскай сыаха специалиһынан үлэлиибин. Ыйга 5 тонна продукция оҥорон таһаарабыт. Аха, мантан буллаҕына алта көрүҥ булочнай көрүҥнэри оҥоробут. Уонна түөрт көрүҥ торт оҥоробут. Манна туспа барыта остуоллардаахтар, туспа үлэлиир миэстэлээхтэр. Уоннааҕыта барыта кондитерскай, штучнай, песочнай пирожнайдар киирэллэр. Биһи атын урбаанньыттартан уратыбыт диэн штучнай, песочнай, пирожнай оҥоһуктары өлбөҕө оҥорон таһаарабыт. Сыахпытыгар үлэлиир биэс кондитер сменанан сылдьаллар, биир заведующай, фасовщица, уонна тех үлэһит бар, уонна иһит суйааччы посудомойка үлэлиир. Итого тоҕус киһи үлэлиир сыахпытыгар. Сыахпыт буоллаҕына бу биир кондитер үлэлиир миэстэтэ торт оҥорор сирэ. Вагонеткаҕа буспут бэлэм астар манна кэлэн кэлэллэр. Онтон мантан фасовщица ылан дьэ хаалыыр. Онно экспедиторскай хос бар. Онно тиийэн барыта упаковкаланан, этикеткаланан, заведующай бүтүннүү устуукатынан ааҕан, компьютерга киллэрэн, бэйэбит маҕаһыыннарбытыгар уонна 15 урбаан маҕаһыыннарыгар бэйэбит специализированнай массыынабытынан тиэйэн илдьэн биэрэбит. Биһиги сылын ахсын күһүҥҥү производственнай ярмарка Дьокуускай куоракка киирэммит актыыбынай кыттыыны ылабыт оҥоһуктарбытынан, кондитерскай оҥоһуктарбытынан. Онно бу бастакы үһүс, иккис истиэпэннээх наҕараадаларынан наҕараадаламмыппыт. Ситиһиибит. Уонна Ольга Григорьева салайааччылаах «Сделано в Якутии» ассоциация членнэрэ буолабыт. Сүүрбэкки сыллаахха администрация Чурапчы улууһун администрациятын нөҥүө фонд предпринимательства нөҥүө кыра бырыһыаннаах кредит ылбыппыт. Онно оборудование ылыммыппыт. Кондитердарга наһаа туһалаах, сенсорнай экраннаах, бириэмэтэ, температурата көстөр, таймердаах, хас мүнүүтэн бэйэтэ сигналлыыр бустаҕына. 12 противень киирэр, инньэ гынан били туох бириэмэтигэр сүүйүүлээх. Денис били мин кондитеры кытта билиһиннэриэм Татьяна диэн. Ону кытта баран кекс оҥоруохпут. Кондитер буһарар. Кондитер. Татьяна, Денис. Денис, Татьяна. Биһи билигин кекс астыахпыт. Биһиэхэ онно наада маргарин, изюм, яичный порошок, сода, содаҕа гасигина. Онно балтараа литр уу, ону сахар. Туох кекс буолары? Столичный. Столичный диэн. Бу манна ити буһар кекс дии. Бу манна буһар кекс. Биир хаамы биир аһым эбит. Это мин тугун кутабын да. Этини аха. Кутабын. Охна. Бэйэтэ хамсыыр эбит. Бэйэтэ хамсыыр. Тутан истим батта. Маны төһөнү кутабыны? Маны уламаны кына. Хорошо. Итинник аҕыһы. Аҕыһы дии, элбэх эбит, а? Элбэх. Биир. Та пока хэттени кутунта көрүөхпү хойбутту. Икки. Үс. Чэ бу тиэстэбит бэлэм буолла ха. Аны улаана туохтуут. Формалыыбыт. Маннык ылаҕын. Аны илиигин алан баран маннык ылаҕын. Төһө булар инник туга? Бу оннук туох булар. Кыракый чааскылаах кудукта. Аха чааскылаах булар. Олох тэбис тиҥгэ мапын дьэ. Буһан тахсыытыгар оруобуна 80 грамм буолуохтаах кини. Сөп. Төбө. Бастыгы барда. Хадыы түргэн баайыны. Үс сыл тухары түгэтий булан диэбит. Бу мен оҕол буппун ким эрэ бүгүн амсайар баа. Амсайаллар баа улла ди. Наһаа минньигэс буолар. Айда олла ди. Техничный мадык. Туттам. Паша туоххун баҕары тара вагонетка. Билин оһохпут бу сылыйда уже бириэмэтэ буолла. Угабыт. Мана хайдах? Сылаас манна ортотун оҕус тиэкэл. Хас градус хидде? Сылаа 200 градуска. Абытын тимит теннер градус хидде. Сабаҕын. Онда выпечка йигин. Ханам бар. Бүтті онна сүрбе мүйтү күтебит. Чэ бу кекспут буһан таҕыста. Аны маны киэргэтэбит. Онно алан маны киэргэтэбит. Эник башенка уохтахта. Вот. Хана. Ама болла батта. О, битте тугу. Дьэ, манна холбалаан быйахха. Тохто. Эй, комбинированный да. Дьэ. Маннык те. Талыккайым баха. Аспыт буһан бүттэ. Бэлэм буолла. Олор бар манды буһан көрөрөппүн. Дебон Татьяна Хаялкар. Бу мастер-классту үөрэх бибиккер махта. Бу мандыгы туһаныаҕым диэн эрэнэбин. Эһиэхэ эмиэ махтал маннык кэлэн туохтаан барбыккытыгар. Онно билин маны харазы кулинаакка маһыҥа атыга таһарабыт. Чэ бэт ким эрэ хиир була. Буһардым. Бүгүн продукция. Махан урабыты? Көмөлөбүн да. Бу этини витринаға урабыт. Уран кабинет. Чөбәдик уран кабинет. Комбинациялар. Шоколадный Денис, бу цехха ставыт продукциябытын бартын бу кулинарка диэн маҕаһыыбытыгар таһаардыбыт. Эн продукциян кексын клубникалаах бу кэлэн турда. Бин хатарат лаһааччылар улаллара боло. Ханан өссө сетте маҕаһыын бэйбит маҕаһыымытыгар тарханан барар. Улус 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 нэһилиэктэрэр бар маҕаһыымнарбытыгар уонна 15 урбаанньыт маҕаһыыннарыгар. Маннык же ассортиментнаах тархатан атылаттарабыт. Аҕы уон бырыһыана бэйбит продукциябытын атылыыбыт. Сүрбэ бырыһыана тас Дьокуускай бистээхтэн аҕалар. Сөбүлүн Михаларыкка. Эн дьиэ кэргэҥҥин инник кексынан биирдэ эмэтэ күндүлээр. Мастер-класска дьыл киһи быытына. Яргылана туохпар кэллибит мастерской бар. Сүгэни уктуоҕун. Уктуон. Сүгэни обработкалыаҕын. Ой. Онно бу манна чехол оҥорон биитигэр. Сөп бүгүн күн булаанын эн онно көрдөрүөм, онно көмөлөһүөм. Опса дьыала хайдах барарын ди. Сөп аан бастыгынан билигин мэ тут. Бу паяльник холбоон бириэм. Манан уотан сиэтэн оҥорон бириэм. Хатта. Бу оҕо сылдьан, оскуола сылдьан выжигание диэн баар этиги. Чугаһат, чугаһат. Инниче байрук картинкалары оҥорор этибит. Молодец. Сөп аны эриэҥҥин оҥорор кыратык. Туохпун? Эриэҥ кыратык манан онон маны хитэн биэр. Чугаһат. Таммакка да хитэн. Ой, ой. Сэгит. Ки карары бирихет чуть. Панама. Масса да сидя. Интересный господари. Интересный бай. Билин арыны хотохпут. Арыны хотохпут нары да өссө өҥөлөр ие. Арыны нам. Төһө халыннык сатуохха наадан? Сөппө қостуғат. Омны ки омороро болуо дебат. Омороро, билин курду урохпут. Себан тебеттен тутан бараңадан бире хоромузан бире. Сөпа. Дени сен оҕо дьон руйдааччыгын да. Мен оҕо жаман аттан тохму кружок кинг хаттаам ди. Онно эми тимиринен тох идол барас илин кебиһэр ытаргаайн платуны оҥоро көрөтөргө бир Лазарев Гаврил Михайлович Гаврил диэн миҥин үөрэппитэ. Оскуолар тахпына. Онно эми каратыгата ухор руйдурга Син бир үөрэппиттэрэ. Творческай хоосуле боллаға ди. Онтон бу көрдөххө. Бу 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 манны кем бирете каратык туора баа быһалах. Оны жаттанагам деп тарала тайындардаам де. Көр бу. Тубуста да. Наа шүйдүк тубуста. Олох атын көрүннен ди. А, бу ары үйете уға, онна көстүүтө ары тупсарабыз. Аны сүгәбит чехоллах була була. Буйдыр. Манан биитигер кожаный чехол бар бу. Сеп, онун орохпут. Сеп, бу халын тириләхпит. Мана жокуска жола жокуска кораттан тлабыт. Сеп, бу тутан көр, кытанак халын. Наа кытанак ти. Мана бу көр, буйдыр. Бу бир болар. Бу бир болар, ха. Аны бу эм маны көрүй духан Сеп, закулевката. Ити быгара битти. Сеп, маны эм билеген бу карандаһынан буны лекала курдук уруйдан алара. Трафарет. Тебин жебер королан истенәчиби. Сеп, энди. Бэм эме туспа иге киребин эн оханаргар аны киге кирам да. Киран шөй турукка кирере. Мен күшпүнен тан арахына. Мен бәбин Тан багаран туран багаран туран орабын ха. Бу бир бу хәмәт, тәм бу. Сеп, аха көддөрөм бир. А, сөп сөп. Бу халын багай бит ол инди куттанным. Мен кылам аны кыламыз. Аны таблет кутардым сени. Халын багай кожа ди. Во, во, во. Молодец. Онтан аны бир өттүн, икки түләк булар булар ди. Сөпче бахаргалан молодец, быстын. Бу опса эриллә дип булан көннәрәбит. Сеп. Онда бу билген утарта киле дикбит. Бу килеге мен обычно бу ПВ клей дейін руханабыт, столяр дейт. Бу үстүгген курар, 15 минут курар. Бу универсальный болса, маха кожаный клей дейт. Билегинен бу эркиндерин көр. Бу. Мында бу эркини Кытыынан да. Кытыынан маны клей дейт надо, ха? Орбалы мене, это бихери, наха бакал. Хал беғуда. Наха бакал гыдыба. Юхадагас. Жай, жай, молодец. Эни бота. Эниге киштен куттук. Зе. Бүтте. Анан баттата бутtu. Мына ол кыраки кыстыктаакпын. Кыстык огото. Сәп турда. Сәйти курар кемигер билген, аны бир хаме фитнесте олебидин жертдик. Бу тура. Маны укпутун букар бу марын арылааппыт те. Арылааппытын картык бу иңметеген нам хотон бебит. Эй. Билин билеги кухан бай болу. Ага. Чакай арылаах билеги. Мен билген бу сүгени бу манна кетергехин нады. Ойна. Сөп? Сөп? Ага, сөп. Тоқын нады. Маны бу билген кайгын. Сен клейден билем, ха? Ага, эн клейден бир. Маны кутабыт. Онтон тут. Она халгыңа сай. Маны тонтор маны хай. Манна яха бу анамын бу тоқтар бернердин килиннери. Бу килиннер манна килиде. Сеп, маны тонтору мен маны кыратык кыратык сот килейне. Бу Бу аңарыгар Тен толоро бу баны хадирма. Э. Кэннинеми. Бу ортотугар ыламмыт маны охсобут. Онно бу молтоохунул. Мана тут. Оны батырақ соқынады дика. Төһө батыры киирэхтэ? Тыын киирэн бүтүө бэйэтэ. Ай бэйэтэ. Ортотуттан охсоҕун да. Кытыты ожатна хажан оҕус. Саалара. Эриллэ оҕустук. Манна закүлөпкө, манна коллинтен диэн закүлөпкөлөр бааллар. Утарата оҕустаххына кинилэр хайаан хаалаллар. Ыпсаллар. Бэйэ ыпсаллар. Билинэн хайыктаах эрдэргин билетен биһимди. Оны эми олох күүскэ хайыктахпын да. Татабакын эле. Аа, тымда. Те хостан тига. Тени. Уһанар биир интэриэһинэй баайы дьарык эбит. Бу сәһин туох процессти. Хин туох оҕус. Судургу оҕус. Бу дьахтарга хэппээх. Альда киһини харыстыыр оҕус онно мын улахан күүһэ эрэйбэт иҥгэнэ. Хэнэн табахын. Молодец. Күҥҥэ Күүскэ, күүскэ, күүскэ. Дэ. төһө заказ киирэри? Онто бу сыл кыһын устата тохтолуох кэлэр хакас. Бу республиканы биир гына хакастыллар. Эр дьон хакастыллар, дьахталлар да хакастыллар. Эр дьоннор бэйэлэригэр хакастыллар. Эбэтэр табаарыстарыгар бэлэх бэлэх оҥостоллор. Онно коллективный хакастар эмиэ оҥорааччы. Биир тэрилтэлэр эр дьоннор бутугар диэннэр уонча үнүгэн оҥорон биһээччи. Барыта биир, оны аны барыта ойуута тустуһунан, бэйэлэр талбыт кыыллара. Билин бу сүгэбитигэр аны көрбү уган көрөбүт буллаайы. Бу тубут. Тубут. Биитин анньан көрөбүт. Аны кыра билишик кыра тухтаах курдук. Кыра уһун курдук буолбут. Инди тэбис тэҥ буолуохтаах. Тахин биир дьаллайы тирии буллаайы. Тэниэм. Хэмээ сэгэтэ ангайн на хэ. Сөп, уну маны эремис илиин. Капта? Хапта. Аха. Сөп каппытын кэннэ банна ланган бу отуйоккун. Аа, итиннэн атыырканан эриллэр. Чиңетен берер. Сөп, сөп. Тэ. Мені курдук болар. Денис бүгүн ураты баайы күн ааста, интэриэһинэй баайы, эмиэ туспа баайы эйгэ. Ити оҥоһуктаргын кытта билистим, бастыкыбын һырыттым. Оны ити бэм ис санаабар ханаатым, ити сүгэ оҥордубут. Оны кайбын хайдах эрэ бу кэлэн иһэр аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн кэргэммэр ылан бэлэхтиэхпин баҕардым. Оны кырыкын эппэ улла. Интэриэһинэй күн ааста. Бу ураты арый атын эйгэ киирэн таҕыстым эмиэ. Бу кондитер курдук булааллым дии. Аны хин биир кыра хин биир киһи хин биир кыра асастыыр им була. Аны хин биир кыра интэриэстээхпин ба. Аны эдэр бити хөбүлээн сиир астарбын ис хайдах буһарын таккаллары иҥин көрдүм. Ити наар сылдьабын ити маҕаһыыннарга ити хөбүлүүр аһым кекс, ити коржиктар, ити помадкалаах ону көрөн мин астынным аай. Сөп маннык буһар эбит, маннык таххар эбит, онно ис ис өттүттэн көрдөөн дии. Ис өттүттэн көрдүн. Онно ити бэйэбэр эмиэ хаҥа аһыллыын оҥордум бу маннык оҥоһуллар эбит диэммин. Биһитин үчүгэй бааты уһулан бардылар дии. Уһулан бардылар. Урбан. Урбан передачаҕа. Сөп бу. Махтал. Биһигитин кэлэ устубуккар. Сахабыт сиригэр көстөр чиэскэ тигистибит. Оннук. Үөрдүбүт. Көстүбүт. Аны Наһаа үчүгэй күн ааста дии. Интэриэһинэй күн ааста дьэ.